Słuchajcie, już teraz To zaś jo. my już przeszli teraz na ty, no bo wiecie, Ja. impreza się rozkręcą. I ja mam takie pytanie do ciebie. Ja się oglądała ta twoja muza na internecie i straszne, złe słowo, ogromne wrażenie zrobił na mnie ten kawałek muzyczny Mój Śląsk. Pierwsza rzecz, to ja się zaroski wspomniała, jakby widziała, no richtig, wylazła na plac albo na ulicę i łopoczyła, ale to nie ja by tak go dać. Powiedz, kto tego jeszcze nie widział, powiedz, co ludzie uwidzieli. Ja, no Te błyskanie. właśnie to jest troszkę tak, właśnie ten utwór Mój Śląsk właśnie, on ma być teraz właśnie takim ukoronowaniem, a zarazem rozpoczęciem na nowo, właśnie odświeżeniem tego wszystkiego, co zagodą właśnie po poprzednim odcinku o tej mojej muzyce, żeby to było richtig nasze i ta muzyka, ten utwór ma pokazywać właśnie taki, jak jest Śląsk właśnie, a on się bardzo mocno, że tak powiem, fajnie stroi właśnie, bo mocno muzyka w takich mocnych strzałach, czy światłach, czy jakichś dźwiękach, wiadomo, industrialnych, tak jak my to wszystko tutaj, czy te huty, czy wszyscy to znamy, coraz mniej tego jest, ale jeszcze słyszymy, jak to tam mieszka, jeszcze tak bardziej w takich miejscach, jak jeszcze coś działo, takie zakłady, to wiedzą, jakie to są właśnie te oddźwięki jakby z tych zakładów. No i teraz właśnie dlatego też to tak razem wszystko fajnie brzmi. I właśnie to zechciał właśnie w tym. Ja tam wręcz widziała Użyć. górników z karbitkami i jakoś tam baba za firanki, co wręcz się dziwo, czy ten hop się wróci do domu, czy nie. Ja. Bo ludziska myślą, że te baby siedzą w oknach i się na ludzi dziwają, co by ich obgodać. One na hopów czekają, ale Ja. czekaj, ja tam jeszcze wyczaiła jedna rzecz. Taka kompilacja niemieckich komend z naszym hymnem. Weź mi to wyforszteluj, o co szło. Ja, genau. I to jest taki, po polsku się go do suchar, a po naszemu to jest taki, wiadomo, szpas, bo wiadomo, szpas muzain, go dają u nas. Ja. Znaczy to jest tak, no, u mnie kiedyś moja mama mi to opowiadała, mój staroszek, jak był kapelmistrzem i nastała tu po prostu rzeczywistość polską, no to po prostu nie umiał się przestawić, bo przez te wszystkie lata, tam 60 lat był, czy ileś tam miał tych kapelmistrzem było wszystko po niemiecku i teraz naraz trzeba było grać polskie piosenki, wiadomo, czy hymn polski, tak, jeszcze Polska nie zginęła, czy Boże coś polskie. I niestety pokutowało to na szczęście i może na szczęście, albo ciekawie, albo śmiesznie na całym Śląsku. I to było fajnie, bo to się działo wszędzie, bo wszystkie orkiestry jakby przyzakładowe albo kopalniane, które działały przez tam dziesiątki lat w tej zaś rzeczywistości niemieckiej, no to wszystko było po niemiecku i te kapelmistrze nie poradzili się tak przemienić i nauczyć po polsku, po prostu tam dyrygować tą orkiestrą. No i bez to się to zaczynało, tam nie, Schleizogi fertig, nie, Trantytle fertig, tam no i An zwei drei, jeszcze Polska nie zginęła i to było na tamte czasy, bo jak mi to mama opowiadała, to był fest, szpas, śmiali się wszyscy, a niektórzy się nie śmiali, nie, bo niektórym to jak to, jak to, po niemiecku tu, a tu, no ale tak było, tak się tu działo i to było takie zderzenie właśnie tych rzeczywistości i to zechciał w tym utworze właśnie pokazać, że ten Mój Śląsk ma takie różne oblicza i różne starcia tych różnych właśnie tych rzeczywistości ze wszystkich stron. Bez to ten Śląsk jest taki nieodganiony i taki piękny przez to, a ciekawy. Także rozumiem, że ten akurat utwór on będzie w twoim zestawie tych nowych. Ja. To będzie pierwszy singiel, także Widzicie? wszystkich zachęcam, bo tam będzie wszystko, że tak powiem, ujęte, co tak jakby, co odczuwam, albo co większość Ślązoków odczuwa. Tak mi się wydaje przynajmniej, może za wszystkich nie chcę gadać, ale po prostu co jest ważne do Śląska. Może nas trochę zrozumieją, nie? Ja, genau.